Hey, how far, babe? Why am I calling you back, abeg? Yes. How far, babe? Good afternoon. Fine. My name is Alaye the boy. Continue. So how can I help you? As in, I be dey see you for street. Anytime I see you, my body dey do me woto woto. Are you talking to me? Yes, now I want us to be. Really? Yes, now. Are you sure you're capable? Yes. Are you man enough? Chai! Are you sure? Yes, now. Okay. For me to confirm that, just two slap. Two slap? No problem. You can make it four. You man enough now. No problem. You can take it. Yes. Let's go. Are you sure you're ready? Yes. Chai! Okay. Remember on that one. You said four, baby. Ah, yes. You said you're capable. Yes. Did I give you the other way around? Yes. Ah! Wetin happen now? Why are you holding my hand? Abeg, carry your puna dey go. Wetin happen? You wan kill me? You want it? Ah! You're man enough. You wan say make I date you, wan slap you tire? Ah, you're man enough. Nonsense. Ah, ah. Nonsense.